Ok, zoo siab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no yog kuv yuav los nrog Kevin. Kevin yog ib tug thawj coj nyob rau ntawm Hmoob 18 xeem. Zoo siab hnub no ntsib koj thiab. Tej yam uas hnub no wb yuav tham no mas xav hais tias kom peb coob leej ntau tus cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov hnub no tsis tau tuaj nrog peb sib tham los yog tsis tuaj koom tau peb ntawm no, lawv nyob rau tom vaj tom tsev los yog nyob rau lwm lub xeev lwm qhov chaw, nyob rau thoob plaws ntiaj teb no kom lawv paub txog tias peb lub koom haum los yog uas lub koom haum 18 xeem no yog nws muaj qab hau dab tsi rau peb Hmoob. Kuv xav kom koj qhia me me rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tab tom saib no. Ua tsaug peb Hmoob TV los yog hmoobtv.com. Hnub no yog ib hnub tseem ceeb kawg nkaus li uas nej kuj tuaj thaij duab qhov no rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau pom tau paub tau hnov. Yog li no lub uas rooj sib tham hnub no yog ib lub National Conference, yog First Annual Hmoob National Conference na. Mas lub rooj sib tham no yog lub rooj sib tham tseem ceeb kawg nkaus uas yuav rub peb tsoom Hmoob sawv daws qhov txhia chaw nyob li teb chaws Amelikas no kom sawv daws ua tau ib tug, kom ua tau ib lub xeem, kev tshoob kev kos kom sawv daws hais ib lo lus, qhov no ib qho tseem ceeb kawg nkaus li. Yog no tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa uas nej nyob tom tsev nej tuaj tsis tau los nej saib peb cov lais kas qhov no, kuv ntseeg lawm hais tias Hmoob TV yuav cover peb cov uas lais kas no txhua txhua qhov rau nej thiab. Nrog li ntawd lawm cov nyob rau hauv nroog Ntxaib no los tag kis kuv xav kom nej sawv daws tuaj kom coob. Es tej yam tseem tseem ceeb li no mas peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no tau 38 lub xyoo, xyoo no thawj thawj xyoo uas peb cov lub National Conference rau tsoom Hmoob sawv daws tuaj sib ntsib tuaj sib fim. Yog li peb lub conference no cov pab thas uas tuaj koom hauv no yog peb muaj 16 tus pab thas uas tuaj txawv 16 lub state tuaj, nrog rau tsoom thawj coj qhov txhia chaw thiab peb cov tseem ceeb nyob hauv no puav leej tuaj tag nrho. Yog li no vam thiab cia siab hais tias nej pom cov xov xwm los pom cov message no nej tuaj koom peb rau tag kis. Ib qho ntxiv kuv xav nug rau koj hais tias uas lub 18 xeem no yog siv rau peb Hmoob nyob rau Amelikas teb no los yog lwm lub teb chaws thiab? Lub koom haum 18 xeem no mas raws li txiv thaj nais phoo tsim tsa ces yeej tsa puag Thaib teb tuaj. Nyob rau Vib Nais yeej muaj koom haum 18 xeem lawm na. Tab sis lub sij hawm peb tuaj rau teb chaws Amelikas no, peb coj tuaj rau teb chaws Amelikas no lawm ces kuj tsis paub tias lwm qhov chaw lawv puas siv los tsis siv, tiam sis pom tau lawm hais tias yog peb uas sawv daws sib koom siab thiab tuaj sib koom tej yam zoo li no, es peb yuav phais phaj lub 18 xeem los yog lub koom haum Hmoob no qhov txhia chaw kom peb rub tau sawv daws los ua ke. Yog no yog ib lub nws sawv ntev los lawm thiab, tab sis txawm li cas los xij peem kuv nug koj tias yog thaum peb siv li ntawm no rau peb Hmoob nyob rau Amelikas teb los yog ib cheeb tsam thaum peb tawm hauv Thaib teb tuaj lawm, yog li ntawd no tshuav cov nyob rau Nplog teb los yog lwm lub teb chaws xws li Thaib teb, Nplog teb, Suav teb, Nyab Laj teb cov no, koj puas xav tshaj ib lo lus rau lawv tias yog hais tias txawm leej twg ho tsis koom nrog peb los yog ua tsis tau li peb lub siab xav peb nyob lub teb chaws no los kom lawv ho follow thiab kom lawv nco ho tau hais tias peb Hmoob qhov ntawm no yog ib qho ruaj cag rau peb los ntawm peb tus vaj los yog peb tus ib leej txiv uas tseem ceeb tshaj plaws tso tseg rau peb. Qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus li tsoom zej tsoom sawv daws txhua txhua tus uas nej pom. Lub koom haum 18 xeem no ua li uas Maiv Kaum hais na yeej tsim tsa los ntev kawg nkaus li lawm. Mas yog li no lub sij hawm peb tuaj rau teb chaws no ces txiv nais phoo coj tuaj rau teb chaws no lawm. Tab sis peb tsoom Hmoob sawv daws nej nyob rau tom qab xws li Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb qhov txhia chaw, kom nej pom tau lawm hais tias 18 xeem yog 18 lub xeem nyob rau hauv peb tsev neeg. Mas xws li teb chaws Nplog, teb chaws Suav los yog lwm yam na, yuav muaj ntau xeem tshaj plaws li. Tiam sis niaj hnub nim no peb gather mas yog 18 xeem xwb. Es txawm nej nyob rau lub teb chaws twg nej txawm muaj ntau xeem npaum li cas los kom nej nco ntsoov hais tias nej yog Hmoob, nej tsis tau plhis nej cov plaub hau, es kom nej sawv daws sib hlub, es tsim nyog nej los mus form ib lub koom haum li no los nrhiav txoj kev ncaj ncees, nrhiav txoj kev rau peb tsoom Hmoob taug los qhov no yeej tsim nyog nej yuav tau ua lawm na. Es muab xyuas xab phaj kas ntawm nej lub teb chaws, xyuas xab phaj kas ntawm qhov nej uas qhov chaw nej nyob hais tias ua li yog thaum nej form tej lub koom haum zoo li no na, no puas muaj teeb meem rau nej sawv daws. Yog tias yuav muaj teeb meem rau nej sawv daws, yog lwm tus pom hais tias yog politics no los qhov no yog ib qho nej yuav tau xyuas seb nej ua tau li cas. Es kuv thov nqua hu nej sawv daws hais tias koom haum 18 xeem yog ib lub chaw tiag taw, yog ib lub chaw yuav los mus txhim kho Hmoob tej kab li kev cai, ib lub yuav los mus txhim kho Hmoob txoj kev coj noj coj ua kom sawv daws muaj txoj kev sib hlub xwb. Kuv zoo siab hais tias nej pom cov lus no, nej yuav cia siab thiab tej yam no yuav ua ib qho rau nej sawv daws kawm, kom nej nyob tom qab nyob qhov twg los kom nej paub hais tias Hmoob yog leej twg. Ib qho ntxiv kuv xav nug ib qho me me hais tias lub 18 xeem no nws puas phua pha txog kev tawm tsam nom tswv los yog uas puas phua pha puas txuam yuaj nrog txoj kev uas saib tsis taus nom tswv los yog ua ib qho kev yuav tawm tsam nom tswv los yog ib lub teb chaws twg? Yog ib co lus nug zoo kawg nkaus li na, tsoom Hmoob sawv daws. Koom haum 18 xeem yog ib lub koom haum tsim tsa los kho kab mob kev nkeeg. kho kab tshoob kev kos thiab kho plaub kho ntug, tuav tsoom Hmoob sawv daws kom muaj txoj kev sib haum xeeb xwb. Nws tsis yog ib lub koom haum yuav tawm tsam ib phav kam nees twg, nws tsis yog ib lub political organization na. 18 xeem yog ib lub leading organization uas tsim tsa los txhim kho Hmoob xwb, kom nej sawv daws to taub li ntawd. Ok, ua tsaug ntau na. Zoo siab, ua tsaug. Protandim, the Nrf2 Synergizer, is the wake-up call for thousands of your genes to do what they are already programmed to do, unleashing the protection and potential of what's already inside. Protandim can transform you and your genes into something better, something more. Protandim and the LifeVantage opportunity will move stagnation and mediocrity into momentum and excellence. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg, no kuv yog Nrawm Txhiaj Lis ntawm Hmoob TV, zoo siab tos txais nej sawv daws. Hmoob TV yog ib daim iav uas yuav tsom pom qhov phem thiab qhov zoo ntawm Hmoob thiab luag lwm haiv neeg. Thov caw nej nco ntsoov tuaj koom Hmoob TV. Hmoob TV yuav muab qhib rau thaum lub 10 hli ntuj tim 1 xyoo 2013 no. Peb kuj xav lawm hais tias yuav tos txog lub 2014 thaum lub 1 hli ntuj, tab sis peb xav hais tias cia muab qhib ob hlis ua ntej no rau peb xyaum es kom zoo zoo, ces txog thaum 2013 ntawd kom zoo npaum li zoo tau. Es caw nej cov niam cov txiv tuaj koom peb thiab. Leej twg yog muaj tub muaj ntxhais, muaj tswv yim, nej tus kheej, yog nej xav koom nrog Hmoob TV, hu rau tus xov tooj uas nyob ntawm daim TV screen ko, es peb txaus siab kws yuav qhia tej information thiab yuav txais nej cov tswv yim los pab rau kom Hmoob TV ua tau zoo thiab loj hlob, raug ntsej raug muag rau txhua leej txhua tus saib lub yav tom ntej.